Pathian kiang in panpina don in pauchapna hung nei ing ka, pauchap hitiu. Lungsiatna, hepina a dim zing ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, tuni tâk ah nangma biakkhawmna program ka siamteu haw lei hetpi, lei matpi a kipâk ma ma in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Naupang neucha chate haw pat in la thute ka ngaithau a, nangma chawihoina late ka ngaithau a, ka sakhawm u. Khanglaite pat in leh nangma chawihoina late, ahiloleh nangma gam a nai dante leh ka taksau leh ka thagau kikhen ding dante haw helo ka hi ua, nangma lam ka nai uh a poimaw dante haw late haw'n ka ngaithau a. Zia gual tawhbang ah la malsawmna nangma'n lei donsak a hun pha phat pha lei piak ziakin a vêl in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Tu'hin nangma thu thiangtho sim ding, gen dingin ka kisingsau a, nangma ka lak ua hung pang a, keima gentu leh ngaithatute haw zosia lungthim ngaituana nangma'n thu nei a, nangma thutakte bep cha ka gendaw ngaitha mipite haw'n la thutak chu ahi bang tak hethiam thei ding nang in ei panpi chiat in ti in la panpina ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Chanchinpha Mathai in a ziak bung 24-na. Chanchinpha Mathai in a ziak bung 24-na, châng 32 a kipat in 35 tiang hi simkhawm le hin uh ka nuam a. Pêk 40-na nuai ahi. I Bible thak ua hin pêk 40-na nuai ahi. Chanchinpha Mathai in a ziak bung 24-na, châng 32 a kipat in 35 tiang a ging in simkhawm hitin uh, pêk 40-na nuai kha ahi. Mathai bung 24, châng 32 a kipat in 35 tiang a ging in vak simkhawm hitiu, sim hitiu le. Tichun, theichang kung ah kipat hin thil umdan zil un; a bâk a hung sil a, a duate a hung no tak leh nipi a nai tai ti la he sek ui. Zia gual ma chun zia thilte hi la hun mu tak ua leh kotkhâk bul ah um ahi tai ti hiau in. Ti tak zet in ka hil la hiu, zia thilte hi a leng ah a tun kim masia, zia khangthakte hi bei pua'n au. Lei leh van mangthai intin, ka thu ahileh vang mangthai pua'n a. I Bible châng sim thâknau chu thiam thei dingin Pa'n i chan ding chiat un malei sawmpiak ta inla. Tuni tâk ah i thupi ding ua ka hung têl chu ahileh, Jesu hung kitna ding leh hun tawp ding teptenate ti hi i thupi ding uh ahi. I Lalpa Jesu Khrista khawvel a len lai in, nungzuite haw hi dotna poimaw ma ma zing tawh i Lalpa Jesu Khrista kiang in a hung u. Zia dotna poimaw ma ma zing a dot uh chu bang hi em i ti ahileh, Mathai bung 24-na châng 3-na khan a kizik a. Olive tângvum ah kichut lai in a nungzuite chu gûk in a hung u. Zia la gen zosia hi bangtik leh a hung um diam? Chuleh la hung kitna ding leh khawvel tawpna ding teptena chu bang ahi diam ei hil in, a hung ti ua, a ti. Dotna poimaw ma ma zing tawh a hung u. I Lalpa Jesu Khrista'n le dawnhuna a la pe ngei ahi. Zia tak ah hin dotna pani um hileh kilawm in a dong u. Dotna pani in ting ka i hetthiam ding un, dotna pani in a dong u ahinla, a dongtute gêl dan ah chu question khat, dotdan chuam pani ah a dot gual un a la gen a. Ahinla i Lalpa Jesu Khrista'n ahileh chu a dotnau hi a chuam gêl in a la dawnhu piak ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Zia la gen zosia hi bangtik leh a hung tung diam, a hung um diam a ti ua. Zia gen zosia ti pen chu bang hem ti leh, Jerusalem kulbang thupi tak mai, Jerusalem temple thupi tak maite haw kha suksiat ah um ding a gen pen kha, zia la gen zosia hi bangtik leh a hung um diam a tiu kha ahi. A ban kit ah chun, chuleh la hung kitna ding leh khawvel tawpna ding teptena chu bang ahi diam ei hil in, a ti. A dongte hin question ni in thil khat mun khat ah hung tung ding gual in gêl in, zia gual hin dotna a la nei uh ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Ahinla a dot uh hi a dik a, i Lalpa Jesu Khrista'n le dawnhuna pani in a la dawnhu kit ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia hun ah hin Jerusalem chu suksiat ahi nai pua. Zia hun hi AD 30 vel hi dingin taksan ahi. AD 70 ah khan Bush Titus, ahiloleh General Titus ti a hetpa khan Jerusalem ah templete haw susia in, Jerusalem kulbangte haw zosia chule a la susia ahi ti kha i mu un i het uh ahi. Chuleh Israel chate haw zosia khawvel pumpi thezâk in a um uh ahi. Country ah Israel mi a um puai tina ding gam um lo ahi. Africa gam tiang ah le um ahi ziak un. Zia gam ah chun Israelte a chêng kha nai pua, a um kha nai pua tina ding mawngmawng um lo dingin thezâk in a la um uh ahi. Zia thezâk a um uh AD 70 vel a pat ah chu sim ah chun i et ahileh, kum 2000 tavang, kum 2000 tavang hi Israelte a gam un le chênglût kit theilo in a la um u. Khawvel pumpi thezâk a um in a gam ua chêng theilo in a la um uh ahi. Jeremia bung 29na châng 17 khu i sim ahileh hitin a kizik a, hung sim leng. Jeremia bung 29na châng 17na chun hitin a kizik a: Sipai honte Lalpa chun zia gual hin a gen hi: A chung un chemjamte, kialnate leh natpite hun lensak ing ka tin, tichun theichang ga hut, a siat ma ma ziak ah nêk tâk lo gual hung hisak ding ka hi. Zia hi Israelte a genna ahi. Ka gen sek a, Bible i sim tak leh grape, olive, theichang kitite hi, fig leaf, fig tree kitite hi Israelte genna hi tângpi sek ahi ti kha i la gen uh i hetmil lo ding ahi. Zia a siatna ding uh hi Jeremia in, jawlnei Jeremia in a la gen lawk a. Zia siatna ding uh gen lawk ahi gual gual ah hin, tung ding kit ahina ding uh le gen lawk in a la um tho ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Bible in mun dang dang in a um a, zia bep lo chun dan ah i Bible châng simna khan le a la gen ngal ahi. Theichang kung ah hin teptena zil un, a bâk a hung sel ah, a duate a hung no tak leh nipi a nai tai a ti khan, a tung ding kitna ding le gen lawk in a la um ngal ahi ti i mu thei ahi. A pani ni in a guitung ta. Ka ti chu, thezâk a umnau, theichang ga nêk theilo, a hut ziak ah, a siat ma ma ziak ah nêk ding umlo gual ah a um hun uh le a la tung zo ta, Holocaust a lim in le i mu ua. Poise ma ma zing a sukgentheina a tuakteu kha i mu ua. Zia ban ah chun, zia theichang dua a hung, a bâkte a hung sel, a duate hung no thak a ti hile, independent a mu ding uh genna ahi ziakin, independent le a mu zo tau ahi. May 14, 1948 ma, independent a mu tau ahi. Zia chu a genlawkte haw chu a guitung tai. Bible in a genlawkte haw chu a guitung tai ti ka genna ahi. Tung ding kit ding ahina tawh kisai hi tak ah i Bible châng simna hin a genna ah chun, khawvel vaihawm khum ah a umna ding tawh a genkhawm ahi. Zia Israel chate chu tung ding kit a um tak leh, khawvel pumpi chu vaihawm khum ah um ding ahiu ti in i Bible in ei gen a. Zia vaihawm khum ah a umna ding pen chu, khawvel ah gitlona a bawl ziak ua, thilphalo a bawl ziak ua gawtna, vaihawm khum ah um ding ahi pua a. Pathian hepina thutak kigen a taksan lo ua, a hetlo ziak ua chun, ahiloleh a taksan nop lo ziak ua leh a zui nop lo ziak ua chun, suksiat ah gawt ah vaihawm khum ah um ding ahiu ti i Bible in ei genpiak ahi. Thiamlona thu ah, gitlona thu ah thiamlo a channa ding uh chu, Johan bung 16 châng 9na khun ei genpiak a. Johan bung 16 châng 9na chun, of sin, because they do not believe in me, a ti chu sapau chu. Gitlona thu in thiamlo chang in au, keima ei ginlo ziak un a ti chat ahi. Ziak ah chun thiamlo chang ding, zia thiamlo chan ua vaihawm khum umna ding uh chu bang ziak a hem i ti leh, Pathian thupiak a taksan lo ziak un, Pathian a taksan lo ziak un, a hepina chanchinpha kigen a zui lo ziak un, vaihawm khum ah um ding ahiu ti i Bible chun ei genpiak ahi. Warning kipia, limsak lote gawt ah um mawng ahiu. Ei u le warning ei kipia ahi. hi rapture ahiloleh Jesu hung kitna ding, migilote gawtna ding chu Israelte tundin kit ahi nung ahi um ding ahi dan i Bible in ei genpiak a. Zia limsak lo, naksak lote chu gawt ah um ding ma ahiu ti i hemil lo ding ahi. Khawvel gam ah chun le zia gual chu a la tung a tam ta. Americate'n Japan, Nagasaki, ahiloleh Hiroshima maw, zia tak ah khu bomb a khiak ding ua khan, bomb a khiak masang ua chun, lekha tampi tak mai a theu a. Zia lekha kizik chu bang ahi em i ti ahile, Hiroshima, Nagasaki hi, Hiroshima hi kilometer 50 bêk ah gamla nusia un, bomb hung kikhe ding ahi, ti ahi chu a kizik chu. Zia khawpi hi kilometer 50 bêk ah gamla'n taisan un bomb hung kikhe ding ahi ti lekha a the masa. Mi khenkhatte haw chun a mu ua, a gingcha ua, a nusia ua, a dam u. Mi khenkhatte haw chun bangmalo mai in a koi u. Rubbish things maw. Thugin a se lo in, bangma ngailo in a pawt pua ua, a um den u. Bang a chang u e? August ni 6, 1945 ah chun atom bomb chu khiat in a um ta. Mi tam tak mai, zia warning kipia limsak lo, warning kipia ngaisak lote haw zosia kha gawt in, ahiloleh zia bomb ah chun a thi ua, ahiloleh mitdel, elbai maw, khut bei keng bei, mit vâk talo, ahiloleh a khang a khang ah tu hun tiang ah le zia tuakna mun ah khenkhat a damsunte haw chun leh a suan a pâk tiang ua le mêlse tak ah gen di leng piansua ti a paw thei, a paw pha nalai uh ahi ti history chun a gen ahi. Chuleh mu ding gen ding tampi tak mai a um nalai ahi. Zia gual deu ah chun khawvel vaihawm khum ding, maw, khawvel vai hung hawm khum ding ahi hile, theichang kung tekhin thu ah chun zil un, ei ti ngut ngut ahi ti i hetmil lo ding ahi. Theichang kung tekhin thu in zil un ei ti i gen gual ah chun, theichang kung chun Israelte etsakna ahi. A dua a hung sel ah, a bâk a hung sel ah, a dua a hung no tak leh, zia thezâk ah umte haw chu a hung hât kit ua, nam thunei, independent a hung mu tak ua leh, nipi a nai tai, rapture, khawvel vaihawm khumna ding, gawtna ding chu a nai tai ti he un a tina ahi ti kha i gen sek uh ahi. Tuni'n suapite haw, Pathian thu ngainop lona, ginchâk lona hi Pathian musitna tawpkhawk ahi ti i hetmil lo ding uh ahi. A vêl in hung gen ing ka. Pathian thu ngaisak lo, Pathian thu gingchâk lona hi Pathian musitna tawpkhawk ahi ti la hetmil lo, i hetmil lo ding uh ahi. Biakin kai lo hem, Bible sim lo a hemte haw chu leh thu chuam in koi ah, Pathian thu ngaisak lo, limsak lo, Pathian thu taksan lo chu ama simmawna tawpkhawk ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Ziaziak ah chun aman warning ei piak, Americate'n Hiroshima bomb khiak ding warning a piak ua, a limsak lote'n a thok gual u chun, tuni nang leh kei Bible ah warning ei kipia, Pathian thu, Pathian in ei piak, limsak lo, ngaisak lo a i um ahi chun, i nêk chu, mêlse tak ah gen di leng maw, i nêk chu sa ding ahi ti nai chu, haksa ma ma ding ahi ti i hetmil lo ding ahi. Isai bung 28na, châng 22na chun hitin a kizik a, Isai bung 28na, châng 22 ah chun, Ziaziakchun tu'hin musit kin, a chutiloleh la kolbute chu hi det deu deu hi khan a, sipai honte Lalpa Pathian in lei chung pumpi a hi siatna ding thu tawp a bawl thu kha ka he ngal a, a ti. Pathian thu musit puai tiu, Pathian thu ngaisak lo in um puai tiu. A chutiloleh la kolbute chu hi det deu deu hi khan a, Setan kol ah la tâna kha hi det deu deu in um kha khan a. Sepai honte Lalpa Pathian in lei chung pumpi hi siatna ding thu, thutawp a bawl chu, a bawl thu ka he ta ngal a. Lei chung pumpi tawpna ding Pathian, Jehova Pathian in a tawp um ahi, zia chu hung tung ngei ngei ding ahi. Pathian thu ngaisak lo chu gitlona huaise pen hung hi ding ahi ti i hetmil lo ding ahi. Rapture i gen a, rapture zaw phat leh bang gual thil a hung um diam? Rapture zaw phat leh Isai ah chun hitin a kizik a, mun khat vak sim vak ing ka e. Isai bung 10-na, châng 22 tawh 23 ah chun hitin a kizik a. Isai bung 10-na, châng 22 tawh 23 ah chun, La chipi Israelte chu tuisuagiat ah piaunêl zat ah tam himaleu, a thi bang sunte bep hung kile kit in au. A chung ua siatna tung ding a tiamsa ahi ta'n, diktatna luanglet ahi. Sepai honte Lalpa Pathian in khawvel pumpi tawpna bawl ding ah a la gensa gual in hung guitung ngei ngei ding ahi ngal a, ti chu. Israelte chu tuipi gei ah piaunêl zat pha ziang leu le, a dam sunte bep kha hung kile kit ding ahiu a ti. Rapture zaw phat leh kum 7 sukgentheina hun sung ah chun tamtak mai thi intin uh. Israel lote le thi zo intin, Israelte le tamtak mai thi intin uh, tawmcha bep dam ding ahiu tina ahi. I Bible châng simnau chun Pathian diktat a vaihawm ahina a genna lai ahi. Diktatna luanglet ahi, a ti. A chung ua tung ding tiamsa chu hung tung ngei ngei ding ahi ti a gen ahi. Suapite haw, Pathian diktatna chun ama gingchalote, ama taksanglote, ama thu limsaklote chu diktak in vaihawm khum ngei ngei ding ahi ti chu a kichian ahi. Israel namte chule gawt ngei ngei ding ahi ti i mu ahi. Chuleh, Rom bung 9-na châng 27, 28, 29 haw khu le sim leu chin a la gen ahi. Israelte hi a gam ua kile kit ding ahiu ahi. Vak sim hitiu, Rom bung 9-na, Rom bung 9-na châng 27 pat ah 29 chun hitin a kizik a. Rom bung 9-na châng 27 pat a 29 ah chun, Israel chung thu ah chun Isai khan le, Israel chate tamdan chu tuisuagiat ah piaunêl zat hi ziang leu le, a lak ua tawmcha bep hukdam ah um ding ahiu. Lalpa chun kin dang tak ah sêm zo in, lei chung a gawt ding thu chu mualsua ding ahi, ti'n a la zik hi. Chuleh Isai ma ma chun, Sepaite Lalpa chun ei suan ding ei la khêk piak lo leh chu Sodom gual in um tai tiu in, Gomorra gual ah bawl in um tai tiu, ti ah a la gen lawk gual khan, a ti chu. Ei suan ding khêk lo hileh a ti hial ahi ma. Tamtak mai sukmangthai ah um ding ahiu, gawt ah um ding ahiu ti a la mu lawk, a la gen lawk a. Tuisuagiat gei ah piaunêl zat i ti leh tam ma ma zing ahiu, hilele tawmcha bep dam ah um ding ahi dan uh a la gen ahi. A bang chu hitaleh, Israelte hi a gam ua hung kile kit ding, pui kit hi ding, a gam ma ma hung lua kit ding ahiu ti i Bible in le ei la gen piak a. Bangziak, i Lalpa Jesu Khrista chu Israel gam in hung kit intin, Israelte â dingin chance khat vei hung pe kit ding ahi. Second chance i ti diam a, chance khat chu Israelte hung pe kit ding ahi ti i mu thei ahi. Israelte haw chu rapture zaw nung tak chuleh a gam un hung khawm kitte haw chun, i Lalpa Jesu Khrista chu a pu a pateu in cross a la khet den uh kha Pathian hing ahi, Messia chu ahi ti hung hechian ding, hung muchian bep ding ahiu ti i hetmil lo ding ahi. Rom bung 11na châng 25, 26 haw kha sim leu chun a la gen ahi. Zia hun hi suapite haw, hung tung pai ding ahi tai. Zia hin, zia hun hi hung tung pai zing ding ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia Bible châng kigen Israelte zosia a ti hin maw, zia Bible châng kigen i ti tho tho leh Bible vak sim kit ding ka. Rom bung 11na hung sim kit ding ka. Rom bung 11na châng 25 leh 26na chun, Rom bung 11na châng 25 tawh 26 hung sim ing ka. Suapite haw, zia thugûk hi helo ah la um ding uh ka doi puai. Dan leh nangmau ngaidan mai in kipilsak kha tawl inlau. Gentailte bukimna a hung tun masia chu mu theilo dingin, zia tawhbang mitthumna chu Israel lak ah khenkhatte chung ah le a um hi. Tichun Israel zosia chu hukhin in um inau, Zion ah kipat in tandokpa chu hung pawt intin, Jakob ah kipat in Pathian ngaisak lona chu sumang in a. Gentailte, bung châng 25na chun Gentailte bukimna a hung tun masia a ti kha. Gentailte bangtik leh bukim di, rapture ni tak leh bukim ding ahi. Zia rapture ni tak chuleh lâkto in um hitin, piangthakte haw zosia lâkto in um hitin, Gentailte a bukim ta pen chu lâkto in um hitin, zia zaw tak chuleh kum 7 sukgentheina huaisa ma ma zing kha um ding ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Tichun Israel zosia a hung ti, châng 26na chun Israelte zosia a tina. Zia Israelte zosia kiti, Bible châng in Israelte zosia ti hi 144,000 te kha genna ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Zia kha Israelte zosia bangti kiti maw i ti leh, nam khat ah khan 12,000 chiat têldaw in a um uh ahi. 144,000 ahi theina ding ua chun, nam khat ah khan 12,000 kha têldaw in a la um uh ahi. Nam 12te kipat in ziate chu têldaw in a um uh ahi. Zia chu Thupuan bung 7na khan a kizik ahi. Rapture zaw nung ah hukdamna chang dingte chu Thupuan bung 7 châng 5 kipat châng 8 chan khan a gen ahi. Zia kha Israelte dan ah i gen, Jesu lei chung ah hung kit tak leh Israel ah chun hung intin, temple ah vai hung hawm intin, Judate Israelte â ding ah chance pe kit intin, zia hun ah chun 144,000, Juda nam ah zia zat chu ti kha nam 12te ah khan 12,000 a la kigen a um ahi. Thupuan bung 7 châng 5 pat châng 8 chan khan a la um ahi. Pathian in a la piakna gam kha i he chiat u, khuaizu leh bawngnawi luanna gam ahi i ti a. A gam pha ma ma zing genna ahi ma. Khuaizu leh bawngnawi luang i ti leh, khuaizu tawh bawngnawi ti kha luang zung zung zing tina hilo in, a gam kha pha ma ma zing, nêk piang ma ma zing ahi ziakin zia gual chun a kigen ahi. A gam phat dan chu i gen sek u, grape bawk khat khu le bunch khat khu maw, piting pani in zawn ngai khawp a gik a ga pha hi, a kiti ahi. Zia gual tawhbang gam chu Pathian a hetlo u. I Lalpa Jesu Khrista cross a kilden lai u, a thisan maw chu keimau leh ka chateu chung ah tung hen ti AD 33 vel ah a la gen uh kha, a tak tak in a guitung a. Pathian lungnatna a chung un a tung a. Khuaizu leh bawngnawi luanna gam chu chên theilona, nêk pianlona, gam keu gam a hung suak ta. Kum 2000 tavang zia gam ah chun chêng kit theilo in a la um tau ahi ti i hetmil lo ding ahi. Kum 2000 tavang ahi, a gam sung ua a chên kit theilo ahi. Ahinla, dan ei gen tâksa gual ah khan, May 14, 1948 ah chun independent a hung mu tau a. Independent a hung mu phat u chun a gam uh chu Eden huan gual ahi kit tai ti a lim in le i mu sek uh ahi. Eihaw khang in theichang kung chu a bâk a hung sel a, a duate chu a hung no tai ti i mu ahi. Zia chu ahileh nipi a nai tai a ti hi. Nipi hung tung a tai a ti pua, a nai tai a ti kha i ua ding ah chance ahi maw. I mit ngei un zia a gen chu a guitung tai ti i mu ua, Israelte nam thahat ahi tâk dan uh le i mu tau a, Iron Domete haw a nei zua, a gam uh neucha, mite haw'n bomb pani, nuclear bomb khat khelût leu le kichai ziang thei, ahiloleh atom bomb bangzat hem khelût leu leh a gam bei ziang thei chule venbit theinate haw a nei tau a. Gam changkâng, a dua sel ta, a bâk hung sel ta, a duate hung no thak ta ahi dan ei u mit ngei in, ei u khang in, tuni'n le YouTube haw en leu chun la mu ding uh um ding ahi. Ken le ka mu sek ahi. Zia gual khang ah chun um hiu ti i kihetmil lo ding ahi. Israelte dindawk kitna ding hi Ezekiel bung 36 châng 10na haw kha sim leu chun pha tak chan a la gen a. A dindawk kitna ding uh haw chu i Bible in a la genna chun bang gual in a gen em i ti ahileh, Ezekiel bung 37na châng 1 apat châng 3 chan ka sim leu chun, jawlnei Ezekiel kiang a dotna um chu bang a hem i ti leh, gukeu a hing kit thei diam ti chu dotna um chu. Gukeu a hing kit thei diam ti dotna um kha. Zia gukeu a gen chu bang genna hem i ti leh Israel nam genna hi. Châng 4 apat châng 11 khu sim to kit le chun Ezekiel bung 36na Israel namte genna hi. Zia gukeu chu hing kit in nam thahat ahi tau ti i Bible chun a kizik ei u mu ngei ngei dingin, ei u khang in a hung guitung ahi ti i hetmil lo ding ahi. Gukeu chu a hing kit tai ti i mu ahi. Kum 2000 tavang, kum 1600 lam chia ta a, a la kigen lawk Ezekiel in a la gente haw chu tuni'n ei u khang in i mit ngei uh i mu ding un a guitung zung zung ahi ti i mu ahi. Ziak ah chun hun nunung ahi, rapture a nai tai, theichang kung in tekhin thu zel un a ti chu i zil ding uh a um ahi. Kotkhâk bul ah ding ei tai ti i hetmil lo ding uh ahi. Ziaziak ah chun ei u Christian Fellowship Church ah kiminvawte haw'n vangam i chiat chiat tei tei ding dopna jal in lampi chuam chuam, hi dan chuam chuamte haw i bawl u. Khenkhatte haw chu a ngai ngai, a ngai ngai, a gen ngai ngai, a bawl ngai ngai ti a la koi ua leh Pathian thu ahileh chu maw, i mat uh a ngai a, i zui uh a ngai ahi. A chutilo ahi chun Pathian thu limsak lo, naksak lo chu Pathian simmawna tawpkhawk ahi ti kha i hetmil lo ding uh ahi. A ngai ngai, a gen ngai ngai, a gen dan ngai ngai ti a maw, naksak lo um khâk ding lo um ahi. Pathian thu khatvei kisun hi a kisâng danglam ahileh Pathian thu hi talo ahi. Ziaziak ah chun a ngai ngai ti a kha neglect lo ding ahi. Ziaziak ah chun vangam i chia chiat tei tei ding i nop ziak un leh hun nunung halthaknate i chan ngei ngei kinep doi um ahi ziakin, zia gual tawhbang ei khang ah zia theichang tekhin thu guitung ta ahileh kotkhâk bul ah ding chu hung ziang thei ta ahi ziakin, halthaknate i nei theina ding leh vangam i chia chiat theina ding ngaituana in Crusade cum Revival Program i maban chan guat in a um a. Thil dang la ngaitua ahileh chu la buaina ding um ma ma in a, zia hun chu panglo a khawk bêk puai la ti a chiana ding dang, ve ding dang, midang la ngaitua um ahileh chu chia thei ma ma inla, hun mu ma ma inla, zia lam hi skip thei ma ma inla. Hilele suapite haw, Pathian thu ahi, kikhêl thei ahi. Nang â dingin le kikhêl thei a, kei â dingin le kikhêl thei ahi. Ziaziak ah chun tuchung i program ngaisak ma ma leu hin ka nuam ahi. Bible in a gente haw guitung zung zung zing, a gen gual gual a hung guitung to chet chet zing ahileh, suapite, nang leh kei, zia tak ah i Bible châng in, tichun theichang kung kipat ah hin thil umdan zil un, a bâk a hung sel a, a duate a hung no tak leh nipi a nai tai ti la he sek ui, a ti kha. Tuni ei khang in a guitung tai, ti tak zet in ka hil la hiu. Zia thilte hi a leng a tun kim masia, zia khangthakte hi kibansam pua'n a, bei pua'n a, a ti nalai maw. Zia khangthakte a ti hi maw, ei u khangthak khanglaite a genna hi pua. 1948, May 14, Israelte'n independent a mu hun lai uh khang mite a genna ahi. Zia chu ahileh zia khang mite bei masang ah chu rapture tung ding hileh kilawm a. Khang khat chu tulai â dingin kum 70, David hun ah chun kum 70, kum 80 haw in a hung kiam ta. Hatna ziakin a sâng a tam zaw le i dam, a dam um nalai tham u. Ka ngaitua a, 1948, May 14 independent ahi. Zia khang mite haw chu sim ding hile hin, tukum tiang ahi chu kum 70 hung vâl ta hi. Hepina ziak ah, hepina khang ahi ziak ah, a khang chule kibelap mai gual in a um ta hi. Tuni'n khenkhatte haw, zia khang mi hi a thi zung zung u, mi khat leh ni a dam ka het a um nalai, ka lungmuang ahi. Rapture chu tung ziang leh le tung thei tham ahi, zia khang mite chu um nalai ahi. Bei pua'n au a ti ahi ziakin, nang un bang la ngaitua diam uh ka he pua, zia haw gual bang chule ka ngaituana a um sek ahi. Israelte gam tundin kitna ding thu hi a sim nuamte'n Ezekiel bung 36na khu sim leu chin gam tundinna ding thu a zik a. Chuleh Ezekiel bung 37na khu sim leu chin Israel a nam, a gam, a lei chang hilo ah a nam, a mite tundinna ding thu a la zik a. Ziate haw zosia chu a guitung ta ahi. Bang ziak ah Pathian in Israelte chu tungding kit ding ahi diam i ti ahileh, Pathian â ahiu, ama hi Pathian â ahiu. Isai bung 43 châng 1 khu sim leu chin Pathian in kei â la hiu a ti ahi. You are my witnesses. Nanghaw kei hetpitute la hiu, kei â la hiu ti'n a la gen ahi. Ziak ah chun a gam ua puilut kit ding ahi dan Isai bung 43 châng 4, châng 5, châng 6, châng 7te khu sim leu chin, la gam ua puilut kit teitei ding ka hi ti thutiam a la zik ahi. Ziate chuleh a puilut tai, a puilut zung zung ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia bep chu hilo in Pathian in gâl hun do piak ding ka hi a ti. Joshua bung 23na châng 10na khu i sim ahileh a la gen kha. La gâl hun do piak ding ka hi a ti chuleh a do piak ta. Bangtik hun ah kha do piak maw? 1967, June ni 5 pat ni 10 kikâl, Six Day War kiti kha maw, minthang ma ma ziang a. Zia hun ah khan Pathian in Israelte chu gâl a la do piak ta ahi. Kum 1800 vêl chia ta a la kizikte haw zosia chu a guitung to chet chet, a guitung to chet chet, a guitung to chet chet zing ahi ti i mu thei uh ahi. Ziak ah chun zia gente haw zosia dungzui ah chun i Bible châng simnau, Mathai bung 24 châng 32 a pat ah 35 i zikna kigente hile, a gen gual hi ahi ta ahi, a guitung ta ahi ti thei ahi. Ziak ah chun la kisa zo nam, la kisa zo nam, hun nunung rapture chu nai ma ma zing ahi ti i mu thei ahi. Theichang kung hin kipat hin thil umdan zil un, a bâk a hung sel a, a duate a hung no tak leh nipi a nai tai ti la he sek ui. Zia gual ma chun zia thilte hi la hun mu tak ua leh kotkhâk bul ah um ahi tai ti hiu in. Israelte independent hung, nam thahate hung hiu leh kotkhâk bul ah ding ahi tai ti hiu in ei ti ahi. Ziak ah chun rapture nai ma ma zing ahi tai. Thuthang dang, zia gual thil chung tung ding, khawvel ah zia hung tung ding a tite chuleh a tung lo a um puai. Israel nam bep ah chun le i mu chian thei ahi. Ziak ah chun thil dang i gen lo zaw ahi. Ziak ah chun suapite haw, nang la kiman tam? Tu cholkâl bep dam ding hita lechin, tu tha sung bep dam ding hita lechin bang la bawl di? Tu kum sung bep dam ding hile chin bang la bawl di? Kingaitua veng veng hite u. Kochuamte haw'n, a hung thil guanggalte haw, ei â ding ah midang chang lo leh le kei bêk ti in chan guai tiu. Kei bêk ka chan ding ahi, kei bêk in malsawmna ka dot ding ahi tin pang hitiu. Kikhel thei ahi. Americate'n Japan ah a bomb giak thing u chu, a chia lote chu, a pawt lote chu a thuak ahi ta. Thuak a thite chu le thukhat ahi e. Thilak law lote haw chun, aw zia lekha kizik kha le la mu tho intin uh, amau â ding chun kikhel ahi. Zia natna a thoknau kipat chu suakchak ding lampi dang um thei talo ahi. Tu chung ah a kikhel khâk ahi chun, a kikhêl kit thei talo ding gehen meidil chan khâk thei ahi, lau um ma ma zing ahi. Suapite haw, hun nunung ahi ta, ken ka lungthim ka gel sek chu maw, thi nung ah Pathian tawh kituak chule kipâk um ma ma in, malsawmna in ka gel a. Damlai ngei ngei ah Pathian tawh vak kituak mai chu bang gual ta bep malsawmna hi ta diam ti ka ngaitua sek e chu. Nang un la ngaitua ka ngai e. Damlai ngei le Pathian tuak ding ma ka kinep hun um ahi. Bang ziakin, zia i Bible châng u i sim thâknau gen zosia gui tung ta ahi ziakin, ama kotkhâk bul ah um ahileh kal khat suan leh hung pawt ta tai, ei ko ding ahi tai ti ka he ahi. Ziak ah chun damlai ngei ah kituakpi ding chu bang gual bep malsawmna hi ta diam ti bang ka ngaitua sek ahi. Nang bang la ngaitua kha sek em? Bible ah Pathian a la kituakpi ta pathumte chanchin vak gen vak leng, chomchan vak gen leng. Zia kituakpite chun etsak a nei chiat u, ziate chu vak gen vak leng. Enok, Enok kha a hing a van kal ahi ti i heu kha lam a le. Enok a hing a van kal ahi. Sukgentheina ti chu, tuisâng let masang ah ama Pathian in a pui tâk ahi ziakin ama chun bang etsak em i ti hile, gingtu piangthak chate haw hi sukgentheina lût lo ah van gam a lâk ah um ding i hiu ti a etsak a. Khatna, a panina chun Elija, tuni Sunday School ah i zil pau kha ahi, jawlnei Elija, thina tep lo ah Pathian kituakpi ahi. Zia chu dan ah i gen, eihaw khang, ei u khang mite haw hi zia gual chu chang thei ding dinmun in i um uh ahi ti ka ngaituana'n a um sek a. A pathumna Mosi. Mosi hin ahile chu a thi ta, rapture ah kaithaw um dingte, Pathian kituakpi dingte etsakna ahi. Tunin ngaitua i tiu, Elija gual ah eihaw le i dam lai ngei u, Pathian kituakpi thei ding khop ah hun nunung ah dingte i hi tau ahi. Ziaziak ah chun kingaitua i tiu. Israelte tung dingin a um tau a, nam thahat ahi tau a, tunin le gam hausa pen ahi tau a, gâlvan nei hoi pen ahi tau a. Gam chuam chuam, Americate super power chawi i tinau a chu amau nung ah Israelte um lo leu bangma hi pua. Khawvel ah gam ah country a bat hau pen chu kuate hi vem i ti leh Americate ahiu. Kua kiang ah bat uh maw? Israelte kiang ah a bat uh ahi. Gâlvan hoi pen pen neite Israelte ahiu. Pathian in a tung ding ta ahile chu, hun nunung ah ding i hiu, rapture a nai ma ma tai. Nang leh kei â dingin kikhêl thei ahi. A kikhêl ma'n Pathian nai thak i tiu, bêl thak i tiu. Ama a hung kit tak leh kituakpi thei dingin kisa zosa na hi tiu. Kisak zaw theina ding un a thu i gente chu Pa'n i chan ding chiat un mal ei sawmpiak ta inla, chan chun hung mang kei ka kipâk e.